Тыңлағыз. Іштесіз бе? Ирақтан, бек ирақтан, ұқырын қына бір жүр ауы. Ох, бұ немде ерек үзгішімім. Қойды, ішіткені барсың әлі менің бұ жырны. Нешлеп әл ол менің жанымны шулай өті бала. Күңілім сихірленіп мұм ағылған тарафқа үйгірем. Ол, яқында, бәғірлерімні ділгәлі, елісіні кетірем. Елім, рәхәтленіп өксіп-өксіп елім. Әй, язмаш, язмаш, рәхмәт сіңі. Рәхмәт сіңі дүрт тәрәзілі, жил қопқалы, салам түбәлі үйін, шул имің әдінің іске тұнына көміп еқлатқан үй елдісі үшін.